2015 шықәса рзы Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылеит акоррупциазы азакәан. Уи иазхом ҳәа иԥхьаӡаны шықәсык аԥхьа аԥшьгаратә гәыԥ ахаҭарнакцәа, Еиду амилаҭқәа реиҿкаара аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ аларгаларц азы ажәалагала ҟарҵеит. Ари ахәҭаҷ аналагалах, акоррупциа знапы алаку ачынуаа рахьырхәразы ицхыраагӡа духоит ҳәа азырыԥхьаӡоит дара. Изныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳазааҭгылахьеит, еиуеиԥшым аиԥыларақәеи аиқәшәарақәеи еиҿаҳкаахьеит акоррупциа иаҿагыланы ақәԥара азыҳәан, ауаажәларратә аинициативатә гәыԥ апарламент ашҟа иҟарҵо адгаларақәа, аидеиақәа. Уа иҟоуп 20-тәи астатиа, аицлабрала аҳәынҭқарра амаҵзурахьы ауаҩԥсы инагара, иара убас ауаҩы иныхтәы, мамзаргьы ирҳатәы ачынуаҩы еиқәиршәо адекларациа. Уа хԥа-ԥшьба документ рҟынӡа иҟоуп хыԥхьаӡарала, иара убас ҳзыӡырҩцәа, ҳауаажәлар рҟынӡа инаҳгахьеит аинформациа, ирдыруеит ари аус шықәсы рацәала инеиԥынкыланы аӡбара ҳшашьҭоу. Иахьа уажәраанӡа апарламент аҿы иахьынӡауаз ала аҩныҵҟа аиқәшәарақәа мҩаԥганы, адепутатцәеи ҳареи ҳаицәажәаны, абарҭ азҵаарақәа апарламент аҿы инаганы, аилатәараҿы иқәыргыланы, абжьаҭара мҩаԥганы, адкылара азҵаара ақәыргылара. Уи зыҟамлаӡац. Аԥшьгаратә гәыԥ алахәылацәа аилатәараҿы иазгәарҭеит адепутатцәа ирыдгалаз азакәан ахәаԥшра ишахымыццакуа. Адепутатцәа ианрыдыргала нахыс ҳшәықәшаҳаҭуп, адгылара аҳҭоит шырҳәозгьы, иахьа уажәраанӡагьы алацәажәара ишаламгац. Аилатәараҿы апалата алахәыла Манана Гәыргәлиаԥҳа ажәалагала ҟалҵеит ари аус хаҭала депутатк далкааны идырҵарц, уи ихахьы иганы аҵыхәтәанынӡа анагара алыршахарц азы. Иҳәатәуп ари азакәан апроект аҭҵааразы апарламент комиссиа шаԥҵоу. Иахьатәи аилатәарахь иааԥхьаз Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа иажәақәа рыла ицоит ацәажәарақәеи аусуреи уи ахәаԥшразы. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ирҳәеит аԥшьгаратә гәыԥ адгылара шарҭо. Акоррупциа иамоу ахырхарҭақәа рацәоуп, аха ачынуаа рыла ҳалагар, алҵшәақәа ҟалоит ҳәа азгәарҭон дара. Ҳәара аҭахума, са садгылаҩуп. Ау дымнаҟәит, акьаҿ дымнаӡеит ҳәа аӡә даламгар, уи рыцҳара дууп. Шәахьалагаз ус бзиоуп. Аҳәынҭқарраҿ азакәан аԥҟарра аус анамуа, абыржәы амҵәышә сыркны абра икнаҳ ҳәа соуҳәар сахьзымнаӡо, абра иабакнасҳауа уара аҳауа аҟны амҵәышә? Амахә амазар ами уара? Иабаҳахьи агха? Абарҭ агхақәа риашачас ирымои? Иҳамоуп ҳара амчқәа акоррупциа иаҿагыланы ақәԥара зҭаху, ҿырԥштәыс иааҳгарц иаҳҭаху аҿар абра итәоуп иахьа. Арҭ дара рымацарагьы ракәӡам, арҭ дара ргәаанагара мацара акәӡам. Ари ҳауаажәларра ргәаанагара еидкыланы иааргеит ҳәа иазысыԥхьаӡо, избан акәзар, ҳаргьы ауаа рҿы аус ҳамоуп, ҳаргьы ҳныҟәоит, иаабоит, ацәгьара ыҟоуп, абзиара ыҟоуп, аԥсра-абзара, ажәлар ргәаанагара еилаҳкаауеит, иаҳдыруеит. Убри аҟнытә ара узеигәырӷьаша акы ыҟоуп. Абри азҵаара алацәажәара ҵаҟантә иахьалагаз. Уаанӡа иҟаз аиҳабыра, уаанӡагьы иҟаз аиҳабыра, абри аоппозициа ҳныҟәо, зегьы иаҳдыруеит, ҳгәы былуеит, ҳгәы былуеит, апроблемақәагьы зегьы иаартны иаҳҳәоит, аха аиҳабыра ҳаннеилак, абри акресло мыжда ҳанақәтәалак, иаҳхашҭлоит, ҳаџьыба ҳашьҭалоит. Иахьагьы иҳахьыз убри ауп. Абра иаҳԥсахуа асистема акәу, иԥсахтәу асистема ҳаԥсахӡом. Макьаназы ари азакәан апроект алацәажәара цоит. Уи Жәлар Реизара адепутатцәа ианрыдыркылалак ашьҭахь, закәандарыла аҳәынҭқарра амал зхы иазырхәо ачынуаа анаарԥшха, дара ирҳәароуп руалафахәы аасҭа акырынтә еиҳау амал ахьынтәааргаз. Акоррупциа знапы алаку ачынуаҩ иахьырхәразы ари азакәан зыда ԥсыхәа ыҟам акы акәны иаанхоит ҳәа азгәарҭеит аиԥылара иалахәыз. Ауаажәларратә палата алахәылацәа зегьы ари азакәан адкыларазы рыбжьы рҭиит. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.